aga meil on siis veel 15 minutit aega. Viimane esitus toimub kell 7 ja toimub see Malta grilliliidu boksis. Nii et seal kohtume. Auhind eelmine aasta maja siin teinud taga sellega puhtast kristallist karikas edukaim õngitseja 2017 püüdsid rohkem kala kui Raio Piiroja ja Maša koos Liisaga. Thank you once again for your appreciation and we are ready to start serving our grill category and we will leave it up to your hands to decide whether we are up to standard or not. Yeah.